أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул яцал. Аллагьас гьанир рачӀинги инги Аллагьасе гӀолохъанги гьабеги, Аллагьас гьаб нилъер мажлисги аза-азар квешал мажлисал рацӀцӀунеб, лъикӀаб, Аллагьги разияб, аварагги саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам воххулеб мажлисгун ТӀадегӀанав Аллагьас гьабеги. Гьединго Аллагьас нилъ диналъе хӀалтӀулел ругел, диналъе цӀалулел ругел мутагӀилзаби рукӀа, цӀалун рахъа рукӀа, Аллагьас киналго росу жамагӀаталъе пайдаяллъунги гьареги. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас нилъеда лъала хӀадисалда абун буго, нужер бищун лъикӀав вугила гӀадамазе бищунго лъикӀав, гӀадамазе бищун пайда бугев, цӀикӀкӀун пайда бугев, гьев вугила нужер бищунго лъикӀавина абун буго нилъеда аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Гьединлъидал нилъер цель, нилъер мурад, хасго диниял мутагӀилзабазул, цӀалун рахъаразул гьезул мурад, цель букӀине ккола росу жамагӀаталъеги гӀадамазеги пайда цӀикӀкӀун гьабизеги пайда бугеллъун рукӀинги, гьеб буго нилъер мурад. БукӀараб мехалъ цо дагьаб чӀалгӀара гӀадин букӀуна гьабулеб бугеб хӀалтӀи, гьеб мехалъ цо дагьаб свакарал гӀадин рукӀуна, гьедин бугонаниги батӀалъи гьечӀо, нилъер главный цель, нилъер курс хисизе бегьуларо. Гьаб буго нилъер Аллагь разияб къагӀидалда гӀадамазе, росу жамагӀаталъе пайдаяллъун рукӀин. Гьеб бугоха нилъер диналъги, шаргӀалъги нилъеда малъулебги, нилъераса тӀалаб гьабулеб жоги. Щайгурелъул хӀадисалда аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абулеб буго, цо чи дудалъун битӀараб нухтӀе ккей, витӀун ккей, гьеб бугила дуниялалдасаги, дуниялалда жанибги щинаб жоялдасаги лъикӀабни абун буго. Гьединлъидал нилъедалъун цо чи витӀун ккейги, нилъедалъун цо чи тӀовитӀун ккейги, гьебила гьедигӀан кӀудияб кири бугеб жо буха, диналъул яцал. Нилъеда лъазе ккола гьаб исламалъул хӀалтӀи, жакъа нилъехъе ккун буго аб, кагӀан къадарал ратаниги, гьа мустахӀикъал ратичӀунаниги, нилъеда тӀаде ккун буго, гьаб буго нилъер талихӀ. Цо рахъасан хӀисабна, щайгурелъул Аллагьасда цере чӀараб къоялъ, БетӀергьан Аллагь, дур диналъе гӀоло гьабила гьабги, кагӀан дагьаб гьабунаниги диналъе гӀоло гьабги малъана, гьабги тӀибитӀизабуна, гьабила дарсги малъулел рукӀанаха, кӀвараб жо гьабулел рукӀанаха, БетӀергьан Аллагьина абизе жо букӀине буго нилъер къиямасеб къоялъ. Нилъеда лъазе ккола, нилъеца Аллагьас абун буго, мунагьал гьарулев фасикъав чиясдалъунги дин цебетӀезабизе бугина. Дин цебе билълъинабизе бугина. Гьединлъидал нилъеда ккезе бегьуларо, нилъ цӀакъал рукӀун, тӀокӀал рукӀун, нилъеца бачунеб бугинин абун. Аллагьас бачунеб жо буго гьаб. Нилъер бугеб талихӀ буго, гьабила гьаб ине бугеб гьаб Аллагьасул нухда дагьаб гӀаги нилъеда бажарараб жо нилъее гьабизе рес щвей, гьеб буго нилъер бугеб бищунго кӀудияб талихӀ, диналъул яцалха. Гьединлъидал къахӀ тун кӀвараб хӀалалъ, цоцазда ракӀ хъублъи тун, жахӀда-хӀусуд тун, нилъер мурад буго Аллагьасе гӀолохъун, диналъе гӀоло хӀалтӀи. ХӀасадалъ абун буго, цӀадуца цӀул кин бухӀулеб, гьедин бухӀулеб нилъер лъикӀал гӀамалани абун буго хӀасадалъ, ракӀ хъублъиялъ. Цо чиясул нигӀмат бихьани, гъов чиясдаса нигӀмат лъикӀ букӀин, гъосда тӀаса ине бокьи буго, гьабила гьаб хӀасад абулеб жоха. Гьединлъидал хӀасадалдаса нилъ цӀунизе ккола. Аллагьасе гӀоло хӀалтӀулегищ нилъ руго, Аллагьасе гӀолохъун букӀине ккола нилъер гьабулебщинаб жо. Гьединго нилъеда лъазе ккола, кир щиб бакӀалда ругонаниги, аслияб бищунго кинабниги жоялъул бетӀер буго такъва, Аллагьасукьа хӀинкъи. ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда абун буго, بسم الله الرحمن الرحيم, «إن أكرمكم عند الله أتقاكم», – абун. ХӀакълъун гула нужер бищунго хириял Аллагьасда аскӀор, гьел ругилан нужер цӀикӀкӀун Аллагьасукьа хӀинкъарал. Нилъеда абичӀо бечедална, нилъеда абичӀо цӀикӀкӀун гӀибадат гьабулелна, нилъеда абичӀо цӀикӀкӀун мажгитазде хьвадулелна, нилъеда абуна Аллагьасукьа хӀинкъарални абун. Аллагьасукьа хӀинкъиялъ жаниб бачуна кинабго жо. Гьел каказде хьвадиги, дин гьабиги, гӀибадат гьабиги, гӀадамазухъе вукӀа-вахъинги, мунагьаздаса цӀуниги, гьеб кинабго жо бачуна Аллагьасукьа хӀинкъина абулеб жоялъ. Аллагьасукьа хӀинкъуларев чи Аллагьасе мутӀигӀлъуларо, Аллагьасукьа хӀинкъулев чи вугев Аллагьасе мутӀигӀлъун, как-кӀалги гьабун, рикӀкӀалъинаб жоялдаса рикӀкӀалъизеги рикӀкӀалъун хьвадулев чи. Нилъеда хӀадисалдаги абун буго, щиб бакӀалда вугонаниги, мунла Аллагьасукьа хӀинкъайин абун. Гьединаб букӀин ккола, гьеб букӀин ккола нилъер рекӀелъги щиб абулев вугони, жакъа мажлисалда Аллагьасукьа хӀинкъун хӀузуралда гьадин гӀодоре къулун чӀезеги чӀун, метер къватӀир рахъун, диналъул вацал, гьудул-гьалмагълъи щвараб мехалъ букӀа-букӀара гьабун, гьеб бугоха нилъер цо лицемерие гӀадинаб жо. Гьединлъидал жакъа мажгиталда жанир ругонаниги, метер къватӀир ругонаниги, гӀагарлъиялда гьоркьор рукӀа, гьудул-гьалмагълъиялда гьоркьор рукӀа, Нилъеда ракӀалда букӀин ккола хӀадис авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас абураб: «اتق الله حيثما كنت». Кив мун вугонаниги, мун Аллагьасукьа хӀинкъайин абураб. Гьединлъидал, диналъул яцал, нилъее киназего тавфикъ къуват кьеги, Аллагьасукьа хӀинкъун, Аллагьасе гӀололъун мурадги букӀун гьабизе гьабулебщинаб жо. Гьединго нилъеда цоги лъазе кколеб жо буго, диналъул яцал, гьаб Аллагь нилъеда гурхӀулевлъи, Аллагьасе нилъ рокьулевлъи. ТӀахьазда хъван букӀуна, гьаб гьабураб химер, гьитӀинаб химерха, гӀажизаб, щибниги жо гьабизе кӀолареб, гьебмехалъ гьагъаб химер эбелалъул гурхӀелги рахӀмуги, эбелалъул рокьиги кинаб букӀина гьаб химаде? ЗагӀипаб, щибниги жиндаго гьабизе кӀолареб, гьаниб хьихьула эбелалъ гьаб гьитӀинаб махалъ нахъе. Гьагъаб химер кин бокьулеб? Гьалда кинаб гурхӀел букӀин? Гьагъалдасаги цӀикӀкӀун, намного цӀикӀкӀун Аллагь нилъеда гурхӀулевлъиги, Аллагьасе нилъ рокьулевлъиги нилъеда лъазе ккола. Бищунго Аллагьасе бокьулеб жо бугила, Аллагьасде хӀажалъи нилъеца загьирги гьабун, Аллагьасде «Я Раббинаги» абун гьабулеб дугӀа, Аллагьасе хӀелун, Аллагьасе хӀажат гьарукӀин загьир гьабизе бокьула Аллагьасе. Гьединлъидал нилъеда лъазе ккола щиб бакӀалда кидаго нилъ Аллагьасде хӀажатал рукӀунехи, Аллагьасул гурхӀел-рахӀмуялдалъун гурого, нилъеца гьабулеб гӀамал-гӀибадаталдалъун нилъ хвасарлъуларехи, гьебги нилъеда лъазе ккола, диналъул яцал. Гьанже цо дагьабго жо гьебила гьеб, цо кӀиго хӀикаят бицун тела, гьеб Аллагь гурхӀиялда, нилъеда Аллагь гурхӀиялъул хӀакъалъулъ, нилъего, нилъго кантӀиялъеги, нилъедаго ракӀалде щвеялъеги сабаблъунги букӀине, гьаб заман нилъеда лъазе ккола гьаб жакъа мадрасалда цӀалулеб заманалда кколаан анкьуги микьуги сон кида унеб жуйна. Момент ун ахирисеб соналде щун ратула мадрасалда цӀалулеб мехалъ. Гьебила гьедин унеб жо букӀуна гьаб гӀумру, гьединлъидал ракӀ бухӀизе жо течӀого букӀине, тавбуги гьабун руссине рукӀине, нилъеего цо кӀиго хӀикаят бицун тела. Гьанже Бану Исраилазул цере рукӀаралха Бану Исраилазул вукӀун вуго цо гӀолохъанчи. Цо гӀолохъанчи вукӀун вуго, гьас гӀибадат гьабун буго ТӀадегӀанав Аллагьасе 20 соналъ. 20 соналъ гӀибадатги гьабун, хадусеб 20 соналъ гӀасилъунги вуго гьав. ГӀаси-пасатго хьвадилев вукӀун вуго гьав. Гьанже цо къоялъ матӀудухъе балагьараб мехалъ, гьанже гьав вукӀинаха 40, 45 сон барав чи вукӀинарищха? Гьанже матӀудухъе балагьараб мехалъ гьасда бихьун буго жиндирго магжида хъахӀа расал. ХъахӀа расал рихьагин, гьасда цӀакъ захӀмалъун буго гьаб, квеш бихьун буго гьаб. ХъахӀа расал рукӀинха. Ай, гьасда бичӀчӀун буго, жив херхьулев вукӀинги, жиндир заман ине букӀинги, бичӀчӀун буго гьав гӀолохъанчиясда. Гьанже ас абулеб буго: «Я, дир БетӀергьан Аллагьин, абулеб буго, дицайилаха дуе гӀибадат-тӀагӀат гьабунила 20 соналъ. Гьедингойилаха дун дуде гӀасилъизеги гӀасилъанила хадусеб 20 соналъ. Гьанжейилаха, فإن رجعت إليك, дун духъе тӀадвуссананила, ай, дуде вуссананиха, дуца дун къабул гьавилевищилан», ахӀулеб буго гьас, яхӀги хун, ракӀги бухӀун гьадин ахӀараб мехалъ, гьасда рагӀун буго цо гьаракьалъ ахӀулебха, гьатифалъ ахӀулеб, гьадин ахӀун буго. Дуе жив вокьанилан ахӀулеб буго Аллагьасул рахъасан, жиндие мунги вокьанила. Дуца жив танила, жинца мунги танилан абулеб буго. Мун жинде гӀасилъанила, жинца дуе заман цӀанила. Ай, мун кантӀизеги, дуца тавбу гьабизеги жинца дуе заман цӀанила. Гьанже мун тӀадвуссун жиндихъе вачӀананила, ай, тӀадвуссананила тавбуги гьабун, жинца мун къабул гьавилинани абун. ХӀисаб, диналъул яцал, гьедин Аллагьасе бокьула Аллагьасе вуссарав чи. Нилъеда хӀадисул къудсиялда рагӀулагури, рокьобалъ мун Аллагьасде данде вачӀанила, Аллагь дуда данде натӀалъ вачӀинила, зирагӀалъ вачӀинила. Мун вилълъун вачӀани, дуда данде векерун вачӀинила. Нилъеда бичӀчӀизе бегьуларо гьаб, нилъго гӀадин вилълъунги рекерунги вачӀунила. Ай, Аллагьасул гурхӀелги, Аллагьасул рахӀматги, Аллагьас нилъер дугӀа къабул гьабиги, нилъер тавбу къабул гьабиги, гьеб кинабго жо цӀикӀкӀун букӀунила, ай, Аллагьасул рахъалъан нилъеде, нилъ Аллагьасде рачӀарагӀан, Аллагьасул рахъалъан нилъеде жеги цӀикӀкӀун-цӀикӀкӀун бачӀине букӀунила. Гьеб буго гьалъул магӀна, диналъул яцал. Гьединлъидал гьебилаха рокьобалъ рилълъун нилъ рачӀа, нилъер данде векерун вачӀуна, Аллагьасул рахӀматги гурхӀелги нилъехъе бекерун бачӀуна. Гьебил гьеб буго гьаб хӀадисул къудсиялда бицун жо. Гьелдаго релълъун буго гьале гьал хӀикаятазда бицунеб жогиха, диналъул яцал. Гьедин кигӀан гӀасилъананиги, Аллагьасде руссанани, Аллагьасе нилъ рокьула, нилъер мунагьал рахчизе хӀадураравги вукӀуна Аллагь. Гьединго цогиги буго гьединабго къисаха. Цо чи жужахӀалде амруги гьабун, жужахӀалъул агьлу вугинаги абун, жужахӀалде витӀун ине вукӀуна. ЖужахӀалде витӀун ине мехалъ, гьанже жужахӀаб нухалъулха цо бутӀа тараб мехалъ гьав чи тӀадвуссун балагьула, нахъехун вуссун балагьула. Нахъе вуссун балагьизеги балагьун, дальше уна гьав, гьаб нухалъул бащалъуде щвараб мехалъги нахъеги тӀадвуссун балагьула гьав. Хадуб дальшеги уна, гьанже гьаб нух тезе цо дагьаб бакӀ хутӀараб мехалъги, нахъеги лъабабил нухалъги балагьула гьав тӀадвуссун. Гьанже гьав хӀукмуги къотӀун, жужахӀалде амруги гьабун вачун ине вугев чиха. Гьанже лъабабил нухалъги гьав тӀадвуссун балагьараб мехалъ, ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: «Руддугьу», гьев тӀадвуссинавила гьев лагъ. ТӀадвуссинавураб мехалъ гьикъулеб буго гьасда: «Щайила мун нахъвуссун балагьулев вукӀарав?» Гьанже гьав лагъас абулеб буго, диналъул яцал, гьанже даб тӀоцебесеб манзил тараб мехалъ, жинда ракӀалде щванила БетӀергьан Аллагь дур рагӀи. Ай, Къуръаналъул аят жинда ракӀалде щванила: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, ва раббукал гъафуру зур рахӀма», абураб. Дур БетӀергьан Аллагьила мунагьал рахчулев вугила, зур рахӀма, рахӀматалъул, гурхӀелалъул БетӀергьан вугилаха. Гьединав Аллагь вугила дурни абураб рагӀи ракӀалде щванила жинда, гьединлъидал жинца жиндаго абунила рес бугилаха ТӀадегӀанав Аллагь жинда гурхӀизейин абун. Гьедин вуссанила хьулалда жив нахъвуссун балагьанилан абулеб буго гьав чияс. Хадубги, кӀиабил нуха бащдахьуде щвараб мехалъ абулеб буго, бащда нухде щвараб мехалъгилаха, БетӀергьан Аллагь жинда ракӀалде щванила дур рагӀи. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. «Ва ман ягъфиру ззунуба иллаллагь». Лъицалаха мунагьал рахчулев Аллагьас гурогойин абураб дур рагӀи ракӀалде щванила жиндайин абулеб буго гьав чияс, лагъас. Гьеб мехалъги абунилаха жинца жиндирго рес бугилаха Аллагь жинда гурхӀизе, Аллагьас жиндир мунагьал рахчизе, гьелъ вуссанила жив БетӀергьан Аллагь нахъехун абулеб буго. Хадуб абулеб буго, ахирасеб манзилалде щвараб мехалъгилаха жинда ракӀалде щванила дур рагӀин абулеб буго, дуца абейила, Къуръаналда бугеха, дуца абейила жиндир лагъзалза, кинал лагъзазда гъа? Жал жидерго нафсаздехун гӀасилъал, ай чӀахӀиял мунагьалги гьарун, жидерго нафсазда гӀурхъи бахарал гьединал лагъзадерде абейила: «Ла такънатӀу мин рахӀматиллагь». Аллагьасул рахӀматалдаса нужер хьул къотӀугейин абейила: «Инналлагьа ягъфиру ззунуба жамигӀан». ТӀадегӀанав Аллагьас лагъа киналниги мунагьал рахчула. Нилъеда лъала ширк хутӀун, кигӀан кӀудебги мунагь ТӀадегӀанав Аллагьас бахчулехъе чурилин абун бугехъе нилъеда тавбуялдалъун, ракӀбухӀиялдалъун, пашманлъиялдалъун рачӀанани, нилъеда Аллагьас абун буго, чурила жинца кигӀан ругонаниги мунагьал. Гьеб рагӀи ракӀалде щванила жинда дурни абулеб буго гьав чияс, гьеб мехалъилаха жигиги цӀакъ хьул цӀикӀкӀанила жиндир, дуца жиндир мунагь рахчилин абун, жиги цӀакъ хьулги цӀикӀкӀанилан абулеб буго гьав лагъас, гьелъ вуссанила жив лъабабилеб нухалъги нахъе, гурхӀиларудайин абун хьулалда. Гьеб бакӀалда ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: «Идгьаб, факъад гъафарту лака». Мун айила, хӀакълъунгулаха жинца дур мунагьал рахчанилайин абулеб буго. ХӀисабеха, диналъул яцал, Аллагьасул нилъедехун бугеб гурхӀел, кигӀан гӀемерал мунагьал гьарулел нилъ ругонаниги, ширк гьечӀеялдаса нахъе, нилъер ракӀбухӀиялъухъ балагьун, нилъер тавбуялъухъ балагьун, Аллагь нилъеда гурхӀулев вугеб куц, Аллагь нилъеда данде вачӀунев вугеб куцав хӀисабеха. Жакъа нилъеда бихьулагури, жакъа кигӀан чӀахӀиял мунагьал гьарунаниги, Аллагьасде ракӀбухӀун, хӀелун, гьардун, Аллагьасде руссани нилъеда Аллагь гурхӀулехъе нилъеда лъазе ккола. Гьанже гӀемер халат гьабиларо, диналъул яцал. Мурад букӀана нилъеда бичӀчӀи Аллагьасде руссине кколехъеги, Аллагьасде нилъеца, нилъ Аллагьасде хӀажатал рукӀин загьир гьабизе кколехъеги, Аллагьасе бищун бокьулеб гьаркьаздаса бугила, я Раббинаги абун дугӀа гьабулеб, жиндирго лагъ хӀажатав вукӀин загьир гьабулеб гьаракьни абун буго. Гьединлъидал нилъеца хьул ккола Аллагьас нилъер мунагьал рахчилинаги абун, нилъер авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀурматалъе гӀологи, Аллагьасе бищунго вокьулев инсан вугевлъун, гьесул хӀурматалъе гӀологи ТӀадегӀанав Аллагь нилъеда гурхӀилин абун нилъер хьулги буго, нилъер дугӀа хӀелхӀелги буго гьединаб. Аллагьас гьанже гьаб мажлисги къабулаб ккун гьареги, нилъер мунагьал рахчиялъе сабаблъунги кколеб. Гьадин данде ккарал гӀадин ТӀадегӀанав Аллагьас нилъ хирияб алжаналъул аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул байрахъалда гъоркьги данде гьарегиха. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Хириял диналъул яцал, къасесеб нилъер гьаб мажлис буго фаризаяб какил бугеб кӀваралъулха, исламалъ жаниб гьелъул бугеб кӀваралъул, гьелда гьоркьор гъалатӀал, гъафлатал ккеялъул, муфтияталдасанго бихьизабураб гьединаб мажлис буго нилъер гьаб мажлис. Гьанже нилъеда киназдаго лъала шаригӀатилан абураб жо гӀуцӀцӀун буго амрабазагиха, нагьябазаги. Амру кколаха нилъеда Аллагьас тӀадаблъун гьабурабщинаб жо, нагью кколаха гьабугейилан абурабщинаб жоха. Гьанже амрабазул, Аллагьас нилъеда гьабейилан абурабщинаб жоялъул бищун цебесеб, бищун кӀвар бугеб жо ккола къойил щуябго как. Гьанже гьеб нилъеда лъала тӀоцебесеб, аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасда, кинабниги гӀибадат Аллагьас гьаб дуниялалгоха Жабраил малаикги витӀун гьединан малъана. Гьаб какилан абуни, Аллагьас жинехъего гьоболлъухъги ахӀун, малъана ТӀадегӀанав Аллагьасха нилъер аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасда, как. Цоги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, абулеб буго: «Ас-салату гӀимадуддин», как бугила диналъул хӀуби. «Ман акъамагьа, акъамаддин», щив чи вугониги жинца гьеб как бахъун чӀезабун, ай рагӀа-ракьанде щун, лъазабун, лъикӀ бан, акъамаддин, гьев чи вугила жинца дин чӀаго гьабурав чилаха. «Ва ман гьадамагьа, гьадамаддин», щив чи вугониги жинца гьеб как гъалатӀал, гъафлаталги гъоркье риччан хвезабун, гьев чи вугила дин чӀунтизавулев чилан абураб хӀадис буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьанже гьаб тӀухьуда бачӀунго кинабниги какил хӀакъалъулъ дарс буго гьанже гьаб, гьанисан дица киналго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадисал цӀалилаха нужее. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жинилго асхӀабзабигун цадахъ машгиталъув гӀодов вукӀараб заманиялъ вачӀанила цо чиха гӀарабияв, какиги чурун вачӀана, жанивеги как банила дас. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, абулеб буго дасда, тӀадеги вахъун цӀидасан какиги чурун, цӀидасан байила какиланха. Гьеб мехалъ тӀадеги вахъун какиги чурун, нахъеги банила дас какха. Лъабабизеги абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, дасда, вахъа тӀаде, цӀидасан каки чуре, цӀидасан как байиланха. Гьеб мехалъги бадулев дасха аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, малъарабги абун, гьеб мехалъ как бан лъугӀараб мехалъ абунила дав гӀарабиясха, я Бичасул авараг, жинца гьабураб гъалатӀ жиндаго бичӀчӀичӀин жиндайилан абулеб буго дас. Гьеб мехалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, кинабго цебесан какиги чурунха, кин каки чурулеб, кин как бадулеб, кинабго бихьизеги абун, абун буго дасда, гьадинан бачӀунани как букӀулариланха, какил кириги букӀуларилан. Гьеб мехалъ гьединанго буго цоги къисаха. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьединго асхӀабзабигун гӀодов вукӀараб мехалъ, вачӀанила цо васха гӀодилаго, кошго кин-киниги ракӀ бакъван вачӀана, жинил эмен хванилайиланги абунха дав вас. Гьеб мехалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, асхӀабзабигун цадахъ инеги ун доре щвараб мехалъ, доза ватулев вуго гьадав чиха болъонидал сифатала, гьадав хварав чиха. Гьеб мехалъ аз дугӀаги гьабунха, дугӀаги гьабун дасе, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, дугӀа гьабураб мехалъ чиясул сифат лъугьанила дав чиясулха. Гьеб мехалъ нахъеги даз чурзе чурунха, мусруги бан вукъун хабалъ лъураб мехалъ, нахъеги чӀегӀераб болъонидал сифаталде сверана дав чиха. Гьанже дав чи вукъунги лъугӀун, кинаб жо лъугӀараб мехалъха, гьикъулеб буго ал васасдаха азха, дур инсул щиб лъабкӀараб чӀаго вугеб мехалъ гьабулеб гӀамалиланха. Дав васас абуна, жидер инсуцаха какие кӀарчанлъи гьабулаанин. Цо банха, цо бачӀого гьеб мехалъ, цо гъалатӀал риччанха гьадинги абун, гьединан бадулаан жидер инсуца какилан бицулев вуха дав васасха. Цогиха, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, мисалалъун бачулеб буго щуябго какил, эс абулеб буго, щуябго какха бадулев чиясул мисал вугила цо лъаралъул мадугьаласул мисалха, жив къоял жанив щуго нухалъ гьеб лъарахъги чурдулев. Гьеб мехалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жинцаго гьикъулеб буго, гьев чи къоял жаниха щуго нухалъ чурдулев чиясдаха гӀад гъиз хутӀулебищилан гьикъулеб буго жинцагоха, хутӀуларилан абулеб буго ас, гьеле гьединанха, каки чуриги камил гьабун, рукугӀ-суждаги камил гьабун, кинаб жоги камил гьабун бараб как, гьагъаб какалъха чи гьагъаб къоял жан щуго нухалъ чурдулев чи вацӀцӀалъулев гӀадин, гьагъадинги гьан вацӀцӀалъулейилан абулевха. Гьанже гъаб какги буха нилъер гӀуцӀарабха, например, чиясул букӀула къаркъалаги букӀула, рухӀги букӀула. Гьединангоха движениябазалъунги гӀуцӀун буха гъаб как, рикӀкӀулел даражалазалъунги гӀуцӀун буха. ХӀасил, гьаб къираатгиха кинабго, гьагъаб рукугӀ-суждагиха кинабго гьагъаб камил гьабурав чиха. Гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, абулеб буго, ХӀасанидасан бицараб хӀадис буго аб, нужеда бицилищ дила бищун квешав цӀугьурасулиланха. Гьеб мехалъ асхӀабзабаз абулеб буго, жинил какдаса бикъулев цӀугьурасул, гуро, нужеда бицилищила цӀугьурасул. Гьеб мехалъ асхӀабзабаз абулеб, бице, я Бичасул аварагиланха. Гъаз абунила, гьев чи вуго жинил какдаса бикъулев чийиланха. Бищун квешав чи вугил, бищун квешав цӀугьур вугила жинилго какдасаха жо бикъулев чийила. Гьеб мехалъ асхӀабзабаз гьикъулеб буго, гьедингищила букӀулеб, какдаса киндила бикъулевилан абураб мехалъ, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, абулеб буго, рукугӀ-сужда камил гьабичӀогоха, къираат камил гьабичӀого гьединан бикъулилайланха. Гьанже цоги буго гьаниб тӀахьала хъван, щив чи вугониги, жиница какиги чурунха, рагӀа-ракьанде щун какиги чурун, цинги какги бан, гьебмахалъ гьев чиясда гьесул какалъ абулила: «ХӀафазакаллагьу кама хӀафазтани», дуца дун цӀунарав гӀадин, Аллагьас мунги цӀунагила абулев гъаб какалъ гъав чиясда. Гьебмахалъ гьададинги абун, гьадаб как бахулила зубалазе, киналго зубалазеги даб жо гьабун, хадуб Аллагьасухъе щунха, Аллагьас гьадаб как къабул гьабун, гьебмахалъ гьаб как барав чиясе шафагӀат щулила гьаб какилха. Гьебмахалъ гьединабго даб жо бугила как камил гьабун бачӀав чиясулгиха. Гьагъаб как нилъеца аса бихьулабун, гьебмахалъ щибго жо камил гьабичӀого бараб гьагъаб какалъ абулила: «ДаягӀакаллагьу кама даягӀтани», дуца дун гӀадада хвезабурав гӀадин, дуц Аллагьас мунги гьавуги гӀадада хвезейилан абула гьаб какалъха. Гьебмахалъ гьединанго зубалазде гьагъаб къабул гьабураб какал цадахъ букӀула нурха, аб къабул гьабичӀеб какал цадахъ бецӀлъиги букӀулила, гьадаб ретӀел сукӀараб гӀадин сукӀизе сукӀунха гъаб как барав чиясул гьурмада кьабулила гъабилан абулевха. Гьанже цоги буго, Иблис букӀун бугоха цебе заманаялъ бихьулебха. Цебе заманаялъ бихьулев гьебмахалъ, цо чияс абулев буго гъалаха, жене бокьун бугилаха дуда релълъарав вукӀизейиланха. Гьанже шайтӀанал релълъарав вукӀизе бокьарав чиясха. Гьебмахалъ дуда релълъарав, гьебмахалъ абулев буго, киндила дуда бокьун бугеб жинда релълъа гьединаб жудилаха, гуро щибла дуца гьабулебха, щибла жиница гьабилеб дуда релълъарав вукӀизе кканила абулев буго шайтӀацаха. Гьебмахалъ аб шайтӀаца белъанхъизеги белъанхъун абулев, киндила гӀумруялъ жан тӀоцебесев вухьулев вугилаха жинида релълъизе бокьарав чийиланха. Гьебмахалъ гъав чияс абулев, жене бокьун бугила дуда релълъизейиланха. Гьебмахалъ Иблисалъ абулеб буго, дуда бокьун батани дида релълъизе, дуца даб жо гьабедилаха, тӀаса-масалъи гьабедила каказаха. Гьебмахалъ мунха даб нугӀлъиялъе ахӀараб махалъха, гьересиялъе нугӀлъиги гьабедила дуца. Гьеб кӀиябго жо бугила жинцаха гьабулеб гӀамалилан. Гьебмахалъ дав чияс абулев буго, жинца Аллагьасе къотӀи гьабулила, киданиги тӀокӀалъ как теларилангиха, рагӀа-ракьанде щун как балиланги. Гьебмахалъ гьединангоха жив гьересиялъеги киданиги даб нугӀлъи гьабизе гьечӀила жинцагилаха. Гьебма Иблисалъ абулеб буго, цохӀониги чиясилаха дуца гӀадин жив махсарде ккочӀилайилан абулев шайтӀацаха, жиницаги къотӀи абулеб бугила, киданигиха Адамил лъимадеха насихӀат гьабилариланха, жибго гуккунха. Гьанже цоги буго гьанир гьаб какил бугеб пайдаха. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цоги гьав ХӀасанул Басрияс абулеб буго, «Лав хуййирту байна ракагӀатайни ва байнал жаннати», жене ихтияр кьунанидилаха кӀиго ракагӀат какилалаги алжаналаги гьоркьобха бокьараб бищейилан, ас абулеб буго, жиницадилаха кӀиго ракагӀат какил бищейила алжаналсаха. Щайилан абунани, кӀияб-кӀиго ракагӀат как жиница барамаха, Аллагьасул разилъи бугила гьелалъунха. Гьебмахалъ алжан жиница бищаниха, алжан бугила жинир напсалъе бокьараб жо. Жинир напсалъе бокьараб жоялсаха, жинцаха жинир БетӀергьанасе бокьараб аса бищула, БетӀергьан жиндаса разилъи аса бищила жинир напс разилъиялсайилан абулеб буго ХӀасану Басриясха. Цоги буго гьанив гьанже аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абунила: «Ас-салату мардату ли Раббил табарака ва тагӀала». Как бугила Аллагь рази гьавулеб жо, малаикзабазе нилъ рокьиялъе сабаблъун кколеб жо. Гьеб бугила аварагзабазул суннат. Гьебмахалъ Аллагь лъаялъул, лъаялде нилъ тӀуритӀулеб нур бугила гьеб как. Иманалъул аслу бугила как. ДугӀа къабуллъиялъе сабаб бугила. Нилъер цогидал гӀамалалха къабул гьариялъе сабаб бугила. Ризкъияла баракат лъе бугила, чурхдузе сахлъи бугила какалалъун. Гьебмахалъ тушбабазда дандеха ярагъ бугила гъаб. ШайтӀанала рихараб жо бугила гъаб. РухӀ бахъулев малаикасдагиха, гъаб какил БетӀергьанасдаги гьоркьобха шафагӀат гьазе кумек, гьоркьоб кумек гьабулеб жо бугила как. Ва сираджун фи къабригьи, гьесул хабалъ нур бугила гъаб как. Ва фирашун тахта жанбигьи, гьесул хабалъха гьесие бусен бугила гъаб как. Мункар-Накирасе жаваб бугила как. Гьебмаха хабалъ ракӀ гъулеб жо бугила как. Гьесда цебеха битлъулеб нур бугила гъаб какха витӀун ккезавизе. Гьебмахалъ жужахӀалагиха гъаб как бадулев какил БетӀергьанасдаги гьоркьоб пардав бугила как. Аллагьасда цебе хӀужа бугила какха муъминчиясе, цӀадирабазе бакӀлъи бугила, сираталъул кьо хехго бахиялъе сабаблъун бугила, алжаналъул кӀул бугила. Хадуб нахъеги абулеб бугоха, хӀакълъунго киналниги гӀамалазулха бищун лъикӀаб жо бугила гӀужда бараб какиланха. Аллагьас гьалщинал хиралъаби, гьалщинал даражаби бугеб как Аллагьас мухӀканго, камилго базе къуват кьегиха, тӀоцебедеги хадуб нужееги. Гьанже нилъеца рагӀи кьелаха какичури как бай бихьизабизе ясазеха. Тун байбихьилаха нилъеца какичуризе. ТӀоцебе лъинги тӀун, гьадинаб чула кверал. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Цин ният гьабила суннатаб какичуризе. Дица ният гьабуна суннатаб какичуризе. Гьагъадинан кӀиабизе лъин тӀела рикӀкӀила шагьадат, лъабабизе тӀела рикӀкӀила дугӀа, хурхизабила лъабгунха астагъфируллагь. Гьанже хадуб бахъила сивак, сивакги ккола гьадина. РикӀкӀула дугӀаги кванар рахъалсан бахъила гьаб порядокала мацӀалги небазе. Садакъа. Гьанже хадубги хула мегӀеркӀал лъинги тӀун, тӀоцебе нилъеца рикӀкӀулаха шагьадат, шагьадатги рикӀкӀун, цинусел цойтӀнаб лъин кӀалибе, дальше уже магӀазухъе. Босана, кӀалги хулана, уже квале сунхила мегӀер. Гьагъадина кӀиабизе дугӀа, лъабабизе лъабцӀул астагъфируллагь, лъададад рикӀкӀун гьагъа порядокала гьабила. Гьанже гьабила фаризаяб какичуризе ният. Лъинги тӀун, гьанже беркӀал чурун ман нилъеца гьал бакӀал цоязарилъ ккола гьумер байбихьул база. Дица ният гьабуна фаризаябилан ма цоязарилъ. Фаризаяб какичуризе, гьан чурулавги гьадинан киса-кибе щвезабила лъин. Гьадинан кибего. Гьанцуги нилъеда лъай ккужу гьал гӀундуза, гьаб линиялда, линия ккун гъуркье хунги рас полностью биччи ккула нилъер. Гьабги гьурмада гъуркьубе. КӀиабизе нилъеца тӀун лъинги уже шагьадат рикӀкӀула, шагьадатги рикӀкӀула, гьагъабго порядокал чурила. Лъабабизе дугӀаги рикӀкӀун, астагъфируллагь рикӀкӀила. Гьанже чула кванараб гъер. Гьединго тӀоцебе шагьадатги рикӀкӀун, тӀоцебе гьадинан чурила, гьаниб щвезегӀан гьадинан килщазул тӀусанги бахъила, гьадинан гьаб порядокала лъабцӀул чула. КӀиабизе дугӀа рикӀкӀун, лъабабизе астагъфируллагь рикӀкӀула. Гьанже квегӀаб гъеж чуризе кванаралъубе тӀун, алъ уже анбехун лъинги тӀун, гьагъадинанго чурила тӀоцебе рикӀкӀула шагьадатги. КӀиабизе дугӀа рикӀкӀулаго, лъабабизе астагъфируллагь рикӀкӀулаго. Гьанже гьабила масхӀу. БакӀазалъун квералги бахъила гьадинан нахъеги цебеги, тӀоцебе шагьадат рикӀкӀулаго, кӀиабизе дугӀа рикӀкӀулаго, лъабабизе астагъфируллагь рикӀкӀулаго. Гьанже гьабила гӀундуза масхӀу. ГӀундуза масхӀу гьабила цин гьабал жан килщалдалъун шагьадат рикӀкӀулаго, кӀиабизе дугӀа рикӀкӀулаго, лъабабизе астагъфируллагь рикӀкӀулаго. Гьанже хӀатӀал чурун ма уже гурбетӀей кванар квелъ кьун, чурила байбихьила буртӀи килщаса, кванар хӀатӀи буртӀи килщаса. Жиб-жиб килщида гьоркьосан гьаб квегӀаб квелъул буртӀи килщица бахъила гъоркьаде. Шагьадатги рикӀкӀулаго, гьанже гьанир кӀудеб килщида щварма гьабаги ккун бачила гьанибе кванар рахъале, гьадинан бачила гӀадвуссун, эгъеги чурун, асанги бахъун, нахъе гъоркьанги бахъун. Гьагъадинан лъабцӀул тӀоцебе шагьадат, кӀиабизе дугӀа, лъабабизе астагъфируллагь рикӀкӀула. Гьанже квегӀаб хӀетӀе чуризе уже кӀудеб килщасан байбихьула нилъеца. Гъоркьаде гьагъадинанго щуяб килщида гьоркьосанги бахъила, гьанир щвараб мехалъ, уже мизиница щварма бачила гӀадвуссун анбехун, чурила эгъе, гӀадвуссун данде тӀарахъале, гъоркьаги чурун, асанги бахъун, уже гъоркье бачилаха. Хадуб рекъела лъабго нухалъ лъин, бисмиллагьги лъун, гьанибе цӀинут гъоркье тӀирабиги инарила, гьимал рикӀкӀила дугӀа. Гьанибехун, Антон, гьанибехун ислахун. Зудуре квералги ритӀун, зудуре балагьун, какичун хадуб дугӀаги рикӀкӀилаха. Лъабго нухалъ инназалалги рикӀкӀила, какида байбихьилаха. Гьал бакӀалги ханлъер гьарилал гӀундузул линия ккун гъоркье хунги расги абаккун гьалгиха. Гьацин нилъер как малъи ккани, нилъеца тӀурезаризе ккола какил шурутӀал. Гьел шурутӀалги щуго ругоха. Нилъеца как тӀад балеб бакӀги, нилъер ретӀелги, нилъер черхги нажасаб жо, хобаб жоялдаса бацӀцӀадго букӀин. Гьединго каки чурун, черх чуризе тӀадав чияс черх чурун букӀиги, къиблаялде руссиги, гӀаврат бахчиги, какил гӀуж щвейги, щуябго шартӀал рукӀине ккелаха. Хадуб как базегӀан лъикӀаб бугоха къамат гьабизе, хирияб бугоха, беццараб буго. Гьеб къаматги, гьеб къамат гьабурал чагӀазда хадуб малаикзабаз жамагӀат гьабилилан абулаха. Гьеб жамагӀаталъул кириги щвела нилъее, иншаллагь. Хадуб къамат гьабун хадуб, адиги рахъун, къамат гьабун хадуб дугӀаги рикӀкӀун, дугӀадаса хадуб лъикӀаб бугоха, аманту цӀалзе лъикӀаб буго. Амантуги цӀалун, хадуб Къул агӀузу бираббиннас цӀалани, гьелъги абулаха, нилъ какилъ шайтӀадул васвасалдаса цӀунилина. Хадуб лъабго нухалъ астагъфируллагьги бахъун, ният гьабилаха как базе. Примералъе, рогьалил как бадулеб бугонани, суннатаб бугоха, агӀузуги бахъун, бисмиллагьги бахъун, гьадинан ният гьабизе: «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим». Дица ният гьабуна, прошедший араб заманалда гьабила ниятги. Дица ният гьабуна рогьалил какил фаризаяб кӀиго ракагӀат базе гӀуждаса тӀобитӀун, къиблаялде юссун, ТӀадегӀанав Аллагьасде «Аллагьу акбар» абулаго кверал тӀадеги росила, гьал квералги гьал плечабазда ритӀизарун кквела, килщалги къалъудехун руссизарила. Цинги гьаб «Аллагьу акбар» абигун цадахъ рекӀелъ букӀина нилъер ният, фаризаяб ният букӀина, дица ният гьабуна рогьалил какил, фаризаяб рогьалил как базейилан ният букӀина къокъаб. «Аллагьу акбар» абураб мехалъ нилъер кверал тӀад рукӀина, абун лъугӀараб мехалъ алхӀамалъе квералги лъелаха. КвегӀаб квер чахьалаги лъела, карандаги цӀиналаги гьоркьоб. Хадуб килщалги ракӀарун, абцояб квер алаадги лъела, цебе абулеб букӀана гьаб кӀияб килищ гьадин лъулилан, гьанже абулеб буго гьадинан ккведил, гьаб кӀичӀардулеб балса кисть гьадинан. Гьаб кверги гӀебеде битӀун теларха, гьаб кверги данде къалаха, руччаби какилъ ракӀа-рахарун рукӀунха бихьиназдаса. Амин. Хадуб цӀалилаха, такбир цӀалилаха, «Аллагьу акбар кабиранилан» такбир цӀалилаха. Такбиралдаса хадуб лъикӀаб буго важагьту цӀализе. АгӀузуги бисмиллагьги бахъизегӀан гьабизе лъикӀаб буго гьеб. Хадуб важагьтуялдаса хадуб агӀузуги бисмиллагьги бахъун, гьимма цӀалила алхӀам. АлхӀамалъулъги цониги ошибка кканани, цо цӀазе бугеб бакӀ цӀачӀого хутӀани, яги къазе бугеб бакӀ къазабичӀого хутӀани, гьитӀинабгицин ошибка кканани, нилъер алхӀамги малъулароха, алхӀам малъичӀунани полностью какги малъилароха нилъер. Гьелъ тӀадчӀей гьабизе ккелаха алхӀам цӀалиялда. АлхӀамал хадуб лъикӀаб бугоха цо лъабго аятниги, Къуръаналдаса бокьараб аят, лъабгониги аят цӀализеха. Хадуб инаха рукугӀалде. Аллагьу акбар. Аллагьу акбар абиги лъикӀаб буго нилъер действие лъугӀизегӀан халат бахъизабизе, цӀадулеб бакӀалсан цӀазеги абун. Цо-цояз абула «Аллагьу акбарилан» цӀазабизе бегьулароха, гьениб цӀазе жо гьечӀелъул. Гьелъ гьадин алхӀамалсан «Аллагьу акбар». Кверал гӀодор чӀвазегӀан, нилъерго действие лъугӀизегӀан халат бахъизабила. Квералги накабазда тӀад лъела, мугъги бетӀерги битӀизабила. ЦӀалила: «СубхӀана раббиял гӀазими ва бихӀамдигьи, субхӀана раббиял гӀазими ва бихӀамдигьи, субхӀана раббиял гӀазими ва бихӀамдигь». «Ва бихӀамдигь» илан чӀелаха, лъугӀараб мехалъ правилаги гьабун лъалхъилаха гъура. Хадур тӀаде рахъилаха, гьединго тӀаде рахъизегӀан гӀезабилаха. «СамигӀаллагьу лиман хӀамидагь» абураб мехалъ жеги кверал тӀад рукӀина, абун лъугӀараб мехалъ гьимма риччала гӀодоре квералги, цӀалила хадуб цӀалулеб жоги. Хадур лъинаха «Аллагьу акбар», гӀодор рилълъулаго цин накаби чӀвала гӀодор, хадур кверал чӀвала гӀодор, хадуб мегӀерги нудуги чӀвала гӀодор. Гьал квералги данде ракӀарилаха. Бихьиназ киниги течӀого руччабаз какилъ данде ракӀарилаха. ХӀатӀи килщалги къиблаялде руссизарилаха. «СубхӀана раббиял аъла ва бихӀамдигьи, субхӀана раббиял аъла ва бихӀамдигьи, субхӀана раббиял аъла ва бихӀамдигь» илан гьединго ахирал гьунирги чӀелаха, лъалхъила. «Аллагьу акбар», действие лъугӀизегӀан халат бахъизабила «Аллагьу акбарги». ЦӀалилаха гьоркьоб цӀалулеб дугӀаги: «Рабби гъфирли вархӀамни важбурни варзукъни вагьдини вагӀафини вагӀфу гӀанни». Гьебги цӀалун нахъеги суждаялде ина. «Аллагьу акбар». Гьединго дабщибги рикӀкӀилаха: «СубхӀана раббиял аъла ва бихӀамдигьи, субхӀана раббиял аъла ва бихӀамдигьи, субхӀана раббиял аъла ва бихӀамдигь». Хадур тӀаде рахъун лъугӀизегӀан «Аллагьу акбар» халат бахъизабила. Квералги гӀодор чӀванги рахъила тӀаде гьадин. Гьадинги гуро, гьадинги гуро, гьадинан квералги чӀван тӀаде рахъилаха. ТӀаде щвезегӀан халат бахъизабила. «Аллагьу акбар». Квералги гьадинан лъезегӀан, аде щвезегӀан Аллагьу акбар халат бахъизабилаха. Хадуб нахъеги алхӀамги цӀалила, алхӀамалда хадуб гьединго цо лъабгониги аятги цӀалила сурадул. Хадуб нахъеги гӀодоре инаха, квералги рорхилаха, суннатаб буго кверал рорхизе. Аллагьу акбар. Гьададинго накабазда квералги лъела, мугъги бетӀерги битӀизабила. سبحان ربي العظيم وبحمده، سبحان ربي العظيم وبحمده، سبحان ربي العظيم وبحمده илан чӀелаха. سمع الله لمن حمده абураб махалъ кверал жеги рукӀинаха тӀаде рорхун, абун лъугӀараб махалъ гъоркье квералги риччан цӀалила даб дугӀаги. Хадуб рогьалил как нилъеца бадулеб бугелъул, магьдина цӀалилаха цереккун квералги. Магьдинаги цӀалила, хадуб цӀалун лъугӀараб махалъ гӀодоре ччазеги бегьула кверал, яги ал квералги цереккунго инеги бегьула гӀодоре гьадин, Аллагьу акбар. ГӀодоре щвезегӀан Аллагьу акбар халат бахъизеги абилаха. Хадуб нахъеги гӀодор кӀелаха, Аллагьу акбар. Гьоркьор рикӀкӀун жал рикӀкӀилароха нужеда, так лъалелъул цо-цо рикӀкӀизги рикӀкӀа. Нахъеги гьоркьор дугӀаги рикӀкӀун, Аллагьу акбар. Нахъеги дугӀаги цӀалулеб жоги цӀалун, нахъеги Аллагьу акбар, аттахӀияталъе гӀодор чӀела. Гьединго хӀатӀи килщалги къиблаялде руссизарила. Квералги накабазул рагӀалда лъелаха, цояб килищги гьадинан лъелаха. АттахӀиятуги рикӀкӀила. АттахӀияталдаса хадуб лъикӀаб бугоха, كما صليت цӀализе лъикӀаб буго, كما صليت алдаса хадуб цоги дугӀаги бугоха лъикӀаб цӀализе. Хадуб саламги кьелаха. Ассаламу гӀалайкум илан абулаго, кум илан абураб махалъ гьабула бетӀер анибехун буссизе, гьеб бетӀерги буссизабизе лъикӀаб буго, нахъа ругел чагӀазе нилъер кӀаркьел бихьила духъ. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. БитӀизабила, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь, кум илан абулеб махалъ буссизабизе лъикӀаб бугоха бетӀер. Мерила адил фараида, дуца фаризаял жал камилго мухӀканго тӀуразаредила, ваджтанибил магӀасия, мун диде гӀасилъиялдасаги цӀунейила. Варза бима агӀтӀайтука, мунги разияв вукӀайила дица дуе кьураб жоялда, ва кун лил мавти мустагӀиддан, мунги вукӀайила хвалие хӀадуравлъун. ХӀатта танала карамати фил ахират, дуе дир хиралъи щвезе бокьани ахираталайила. Гьединго цоги хӀадисул къудусал буго: «Я ибну Адама, ле Адамил лъимер, ла таъман, мун божуге, ли шабабика, дур гӀолохъанлъиялда, факам мин шабин, чан гӀолохъанчи вугев, къад сабакъа гӀалайгьил мавту, гьесде хвел щварав, ва шайхун бакъи, херав чиги нахъе тун». Чан дида вугевха гӀолохъанав чи, херав чиги нахъе тун хваравилан. Гьелъ тӀаса-масаго течӀого, диналъул яцал, кӀвараб хӀаласан хӀехьлъи гьабеха, щуябго как камил гьабизе, мухӀкан гьабизе. Лъеда лъаларо кида лъер ахир букӀевили, Аллагьас кумек гьабеги. Гьанже нилъеца рагӀи кьела нилъер каргабиги мугӀалимат ПатӀиматие. А микрофон бещлъус? КӀал ккурав чиясе БетӀергьан Аллагьас Фирдавс алжан кьун вохизавулев чи. КӀиго кӀал ккурав чи вугонани, кӀиго нуха цӀикӀкӀараб ажру кьун рази гьавулила. Лъабго кӀал ккурав чи вугон гьев Ражаб моцӀалдаса, гьев чи жужахӀалдаса лъагӀалил манзилалъ рикӀкӀад гьавулила. Ункъго кӀал ккурав чи вугонани, гьев чи хабал гӀазабалдаса цӀунаравлъун вукӀунила. Щуго кӀал ккурав чи вугонани, гьев чи чорхолъе кколел квешал унтабаздаса цӀунарав вукӀунила. Анлъго кӀал ккурав чи вугонани, гьев чи къиямасеб къоялъ гвангъараб нур гӀадаб, моцӀрол гӀадаб гьумергун вахъинавула тӀаде. Анкьго кӀал ккурав чи вугонани, гьев чиясе анкьабго жужахӀалъул моцӀа рахун батулила. Микьго кӀал ккун бугонани, микьабго алжаналъул моцӀаги рахун букӀунила. Гьединго 10 кӀал ккурав чи вугонани, гьев чи къадругӀ къимат бугел чагӀазул мухъе хъван вукӀунила БетӀергьан Аллагьас. 12 кӀал ккурав чи вугонани, гьесда алжаналъул кӀиго хагӀат ретӀунила. 13 кӀал ккурав чи вугонани, гьев толила квана-гьекъол гӀаршалъул гӀадукь. 14 кӀал ккурав чи вугонани, гьесие кьолел сагъир-салмазул бицун хӀалкӀоларила. 15 кӀал ккурав чи вугонани, тӀолго малаикзабаз гьев чиясда бар кколила. 16 кӀал ккурав чи вугонани, гьев чиясда тӀоцеве БетӀергьан Аллагь вихьулила. 17 кӀал ккурав чи вугонани, гьесие сираталъул къодаса ине бигьалъулила. 18 кӀал ккурав чи вугонани, гьесухъе зияраталъ вачӀунила Ибрагьим Халил. 19 кӀал ккурав чи вугонани, гьев Адам аварагасул мадугьалихъ вукӀунила. 20 кӀал ккун бугонани, 20 кӀал ккурав чи гьесул гьеб кӀал кколила киналги мунагьаздаса кафарат хун. 30 кӀал ккун Ражаб моцӀ тӀобитӀарав чи вугонани, ТӀасан гьаватифалъ малаикас гьесда ахӀулила: «Я валияллагь, дуе буго кӀудияб рохел, кинавниги чи гӀакъуба-гӀазабалда хӀинкъараб къоялъ вугеб мехалъ гьезаса дуе буго рохелеб лъеберго кӀал ккурав чиясе». Гьединго лъеберго кӀал кквезе кӀвалеб гьечӀонани, лъабго кӀалниги кквечӀого цогиял Ражаб моцӀалъул тӀоцебесеб, гьоркьохъеб, ахирисеб. Гьеб лъабго кӀал ккурав чи вугониги, БетӀергьанас 80 кӀал ккураб кири щолев чиясе. Гьединлъидал Аллагьас тавфикъ-къуват кьеги Аллагь разияб хӀалалъ Ражаб моцӀ тӀобитӀизе. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا واسعا مباركا فيه. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул яцал, жакъа бокьилаан нужее цо дагьабго тӀоцебе баркизе киназдаго тӀаде щвараб нилъер Ражаб моцӀ. Аллагьас баркатгун, рахӀматгун щвараблъунги батайги гьеб. Гьеб ккола хириял моцӀазул цояб моцӀлъун. Цин Ражаб, хадуб ШагӀбан, хадуб Рамазан. ТӀоцебесеб моцӀила абулаха нилъеда гьаб бугила нилъеца бекьул рекьариялъул моцӀ, кӀиабилеб бугила лъалъадиялъул моцӀ, лъабабилеб бугила нилъеца бакӀариялъул моцӀ. Гьеб лъабабго магӀнаялъул кколаха нилъеца гьабураб гӀамалалда рекъон. Ай, нилъеца гьеб тӀоцебесеб моцӀалъ байбихьизе кколила абураб жо буго, нилъер ниятги лъезе кколила тӀоцебесеб моцӀалъ лъикӀабщинаб жо гьабизе. Аллагьас нилъее киназего тавфикъ кьеги, лъикӀаб кквезе, квешабги тезе. Гьединго Къуръаналъул аяталдаги буго, гьеб Ражаб моцӀ ункъо моцӀазул, хӀарам гьабураб ункъо моцӀазул гьоркьосан бугила абун. Гьел ункъо моцӀалги ккола ЗулхӀиджаги, ЗулкъагӀидаги, МухӀаррамги, Ражабги. Гьеб ункъабго моцӀалъ ТӀадегӀан Аллагьас абулеб буго, ЛавхӀу МахӀфузалда хъван бугин, 12 моцӀ бугин хъвараб. Гьеб лъагӀалда жаниб бугин, 12-абго моцӀалда жаниб бугин цоги ункъо моцӀ. Гьеб ункъабго моцӀалъ жиб хӀарам гьабураб, ай, сунде хӀарам гьабураб, жинда жани рагъ гьабизе, ай, жодеца жодойго зулму гьабизе хӀарамаб моцӀалила абун. Хасго гьагъаб ункъабго моцӀалъ нилъеца нилъ цӀунизе кколеб, тӀоцебесеб нилъ цӀунизе ккола рагъ-мучалдасаги цебе заманаялъги Аллагьас хӀарам гьабиялдасан, гӀемераб гӀалимзабиги, гӀемераб асхӀабзабиги киналго цӀунунги цун рукӀанила цебе заманаялъги. КӀиабилеб бугила гьагъаб моцӀалъ, хӀарамаб моцӀалъ нилъеца квешлъаби цӀикӀкӀиналъул моцӀ бугила. ХӀарамила абураб жоялъул магӀна гьагъаб гӀемераб нилъеца квешлъи гьабунани, гьагъаб моцӀаз гьабураб квешлъийила нилъер цӀикӀкӀун-цӀикӀкӀун Аллагьас хъвазе бугила гьагъаб, нилъеда кӀванагӀан нилъеца гьагъаб квешлъи гьабичӀого тезе букӀине гьагъаб хӀарамаб моцӀаца. Гьаб хӀежалдаги букӀунаша, нилъ хӀежалда ругеб мехалъ нилъеца гъоба хӀарамалда щибниги, я гъветӀ, я щибниги тӀамах тӀузецин бегьуларелъул, элъ нилъеца цӀуни тӀалаб гьабила, киназго Аллагьас нилъее къуват кьеги. Цоги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадис буго: «Сум минал хӀуруми ватрук, сум минал хӀуруми ватрук, сум минал хӀуруми ватрук». Гъас лъабцӀул такрар гьабулеб буго гьаб хӀадис. Гъас абулеб буго: «Нужеца хӀарамаб моцӀаздаса кӀалал кквей, цинги те, цин кквей, цинги те». Щай гъас гьаб абулеб бугеб? Нилъер гъал кӀалал цо дагьал цӀикӀкӀун нилъер къадаралъ гъал кквезе рукӀине, гъаб гӀибадат-гӀамал Аллагьасе гьабизе букӀине, нилъеда кӀолеб гьечӀунани, нилъер гъал цӀикӀкӀун кквезеха, дагьалниги кквезе рукӀинеха нилъеца гъал. Гъаб моцӀалъ, хӀарамаб гьабураб моцӀацаха. Хадув цогиги Ражаб моцӀилан абураб рагӀудул магӀна кколила ружуб. Гъалъулги гьечӀищха лъабго хӀарф: раги, жимги, баги. ТӀоцебесеб раялъул магӀна кколила Аллагьасеха рахӀмат цӀикӀкӀиналъул магӀна. Жим кколила журмул гӀабди, лагъас гьабулеб кинабниги квешлъи бугила гьеб. Ба хӀарф кколила биррул Аллагьи, Аллагьасул рахӀматги цӀобги бугеб моцӀила абулеб жо. Элъ нилъеца яхӀ бахъилаха, иншааллагь, лъикӀабщинаб гьабизе, квешабщинаб тезе. Цоги буго, Биценалъулъ КагӀба рукъ кидаго рахӀан букӀунанила, доб заманалъ гӀадамаз тӀад тарал чагӀаца гьаб КагӀба рукъ рагьанила Ражаб моцӀалъ. Именно Ражаб моцӀалъ гъаз гьаб щай рагьара? Щай гурелъул гъаз абулеб бугила, Ражаб моцӀ бугила Аллагьасул моцӀ. Гьединго гьаб КагӀбаги бугел Аллагьасул рукъ. Эл рагьизе кколила абун, гьеб моцӀалъ гьеб рахалароанила гьезеб, Ражаб моцӀалъха, гьел гьеб КагӀба рахалароанила, Аллагьасул рукъги бугин, рахазе бегьиланила абун. Гьединго нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кӀодо гьавиялъул бицина, МигӀраж, Исраги кьун, жив кӀодо гьавурав аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, умматлъунги ругелъул, гьедин КагӀба, гъаб Байтул Мукъадасалдаги вачун, хадув жиндихъего ахӀарав Аллагьас авараг, гьедигӀан хирияв Аллагьасул аварагги вукӀиналъ, нилъеца гъасул амрабазда нахъги рилълъун нагьюги тезе ккела. Гьединго нилъеда цебехун ана, цо дагьаб жо бицине бокьун буго гъалъулги рагъаябалъул сордоялъ, цо кӀиго-лъабго рагӀи абизе бокьун буго. Гьагъаб рагъаябалъул сордоги бугила цӀакъ тӀоцебе хамиз къоялъха, рузман сордоялде бачӀунеб. Хамиз къоялъ кӀалги ккун, гьеб рузман сордоялъ нилъеца гьеб рузман сордо кӀодоги гьабун, гӀибадат-гӀамал гьабунани, гьеб бугила кӀудияб даража щвезе бугеб жо. Гьеле гьеб Исра, гьеле гьеб рагъаябалъул сордоялъ данделъанила аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, эбелги эменги. ГьедигӀан хирияб сордо бугила гьебги, гьелъул гьабураб цо гӀамал чамилего аза-азаре кириялдаги бахине бугила. Гьединго абулеб буго цогиги гӀалимзабаз, тӀоцебесебги 15-абилебги ахирисеб къоялъ нилъеца тавбуялде ниятги гьабун, черх чурананила, гьеб черхги чурунха, хадув черх чурун, хадув тавбуги гьабунани, тавбуялъул какги бананила, нилъеца гьабурабщинаб мунагь Аллагьас чуризе бугила. Иншааллагь, киназулго чурулъунги гьабиги. Цоги нужеда лъалеги батила, рагӀунги батила, шайзан Ражаб моцӀалда цӀар лъураб Ражаб гӀур бугила алжаналда жаниб. Гьебги щвезе бугила Ражаб моцӀалъ кӀал ккурал чагӀазе. Ай, кӀал кквечӀел чагӀазе гъалъе насиблъи гьечӀила. Хасго гъаб щвезе бугила гьагъаб къечалъ бергьараб мехалъги Аллагьас гьагъаб жиб гӀазда тӀасаги цӀорораб, гьацӀда тӀасаги гьуинаб, ракьда тӀасаги хъахӀаб гьагъаб нигӀмат нилъее щвезе бугила Ражаб моцӀалъ кӀал ккуралъухъ. Аллагьас гьеб щолелъунги гьареги нилъ. Цоги абулеб буго, Ражаб моцӀалъ кӀал ккурав чиясел Аллагьас тӀаде босулел лъабго жо. ТӀоцебесеб бугила, гъасул аращинал мунагьал рецӀцӀилила. Хадуб кӀиабилеб абулеб бугила, гъасул хутӀараб гӀумруялъулха киналниги мунагьал чурила, гъав битӀараб нухтӀеги тӀовитӀилила. Лъабабилеб Аллагьас тӀаде босулеб пиша бугила къиямасеб къоялъ, гьев къечалъ хӀалуцараб маха гьесие гьеб Ражаб гӀурулъ лъин кьелила абураб жо. Цоги гьадинаб жо буго, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасда гьикъулеб буго, цо пуланав чияс жинда кӀал кквезе кӀолеб гьечӀила абун. КӀал кквезе кӀолеб гьечӀо, жинца щибин гьабилебин абун. Гъос абулеб буго, дуца цо-цо къоялъ цо-цо панкъ кьейин садакъаде, цо-цо панкъ кьейин цо-цо къоялъила абун. Гьебмахалги абулеб гъав чияс жиндир рес гьечӀин гьединаб панкъ кьезейилаги абун. Гьебмахалъ абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламха: «Субхана ман ла янбагъи тасбихӀу илла лагьу, субханал агӀиззу акрам, субханал ман лагьу агьлун ва гьува лагьу агьлун» абурал рагӀаби абунанила, гьел жиб-жиб къоялъ цо-цо иргаялъниги абунанила, гьеб кколила кӀал ккурал чагӀазда гьоркьоса. Нилъеца гьанчи мисалалъе гьаб дуниялда дида кколаро гьадин панкъ яги щиб батаниги садакъада жиб-жиб къоялъ кьезе кӀоларев чи. Гьаб абулеб буго Ражаб моцӀалъ цо гъурущ кьунги тугейила. Цо садакъаде цо гьитӀинаб жоги кьунги тугейила нужеца, гьаб щвезе бугила нужее, гьаб къиямасеб къоялъ Аллагьас щвезе бугила гьаб. Цогиги абулеб буго, Гьале гьаб Ражаб моцӀалъ муъминчиясул мурад тӀубарав чи, хӀажат тӀубарав чи, яги гьасдаса балагьал, къварилъи босарав чиясегийила Аллагьас кӀудияб даража кьезе бугила. Ражаб моцӀалъул Фирдавс алжаналда кӀудияб хъала базе бугила Аллагьас гьесие. Аллагьас гьездасаги гьареги нилъ. Цогиги цо гьитӀинабго бицен буго, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Савбан абурав асхӀаб вукӀанила, радияллагьу гӀангьу. Цо иргалъ гьас бицунеб буго, жал кӀиялго рилълъанин хабалза жани. Гьеб мехалъ саламги кьун, дугӀаги гьабун, гӀоданила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. ГӀемерал гӀоданила. Гьеб мехалъ гьасул цебеса гӀемерал гӀодиялъ цебеса горде биччала цӀакъ. Гьеб мехалъ гьикъанилаха гъав аскӀов вукӀарав Савбаница, гьикъулеб буго асда: «Я, Бичасул авараг, мун щай гьадагӀан цӀакъ гӀодулейилан?» абун. Цо дагьаб чӀезеги чӀун, гьас абулеб бугила: «Гьал чагӀи рукӀанин дуниялалъул рокъов цохӀониги Ражабалъул кӀал кквечӀев чагӀи. ЦохӀониги Ражабалъул кӀалги кквечӀеб, цохӀониги кӀолеб жониги садакъадаги кьечӀеб, щибниги гьабичӀев чагӀи ругила гьалилаги», абун. Нахъвуссунги жованила гъав гӀодизе. Гьебма Савбаница абунила, гьедигӀанго хириябщин гьеб моцӀ бугеб, цо, гъав аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абулеб буха, цо кӀалниги гьез ккун букӀаран Аллагьас хвасарлъизе гьарилаанила. ЦохӀо кӀалнигиха, цо гъурущниги, цо сундул садакъа букӀаниги, цо щиб батани гьеб моцӀалъ гьабун букӀараанила гьев чияс. Гьеб мехалъ гьезие, гьагъал хабалазул агьлуялъе, гьагъазе Аллагьас кьелаанила даража. Гъал хвасар гьариланила. Аллагьас нилъее гьаб Ражаб моцӀ тӀобитӀизе къуватги кьеги, Аллагь разияб гӀумруги кьеги, Аллагьас чорхолъа унтиги арги, рекӀелъа ургъелалги айги, Аллагьас бигьа гьабеги гьаб дуниял, ахираталъ умуралги бигьа гьареги Аллагьас нилъее, киналго Фирдавс алжаналда данде гьарулеллъунги гьареги Аллагьас. Вассалату вассаламу гӀала Расулиллагь, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьеб буха шартӀал гурищ? Дуца фаризаял жал рицаха. Каки чурулеб ма, чарайчӀого чуриз кколел жалха. Кинабниги гӀамалалъул тӀоцебесеб жо щиб кӀолеб? Гьадаб. Кверал чури, беркӀал чури. По порядку бицаха. ТӀоцебе ният гьабе, хадуб ниятала цадахъ гьумер чуре. Ниятала цадахъ гьумер чуре. КӀиябго гъер чуре, масхӀу гьабе, кӀиябго хӀатӀал чуре. Ахирисеб цо жо хутӀанха. Гуро. Кинабго жоха по порядку гьабеха, тартиб цӀун. Каки чуриялъул шартӀал. ЧӀехӀез бицеха лъималаз, ахирал бице, чӀехӀцин чӀехӀез бице. ГӀабасилав Замирал лъалев ватила, бице цо. Цо гӀалимчиясда гьанже лъалеб бице. КӀудуго бицеха, бацӀцӀадаб лъим букӀин. Лъел кьер. Цо хутӀан гьазана. Цо щибдай букӀара? БитӀун, лак, краска гӀадаб жо лагаял гӀад букӀунгутӀи, гурищ? ГьечӀаха. Какил фаризаял жал. Лъидал фаризаял жал какил? Цин чӀехӀездаб жо абиха, чӀехӀез битӀичӀонидаб жо. Какил рукнаби. Главный жоха сундалъун гӀуцӀцӀунгеб как. Гьагъаб. Гьа, бице цо хатма. Амин. РукугӀалдаса рахъе анлъабилеб, анлъабилеб суждаялде, микьабилеб суждаялде, ичӀабилеб анцӀабилеб АттахӀияталда гӀодор чӀей, гурищ? Тартиб цӀуни. Какил шартӀал лъидалъа? Шурутӏал. Какил шартӀал бицеха, Ислам. Нижеха Къуръан буго нужеда гьеб лъазе. Нуж нече ругел. Лъалел чи бокьанагӀануха квер битӀулеб гьечӀоха, битӀеха квер. БатӀимай, цевце. Гьанже гӀисиназ бицеха. Кеселъ бицила. Какил шартӀал. Гьанже алги чӀана бицилан. ТӀоцебесеб подсказка гьабулеб буго. Какил шартӀазул тӀоцебесеб буго, например, какил гӀуж щвей, тӀоцебесеб рукӀине. Какил гӀуж щвей. Цоги? Бицаце. Хадуб? РетӀелги как балеб бакӀги бацӀцӀадго букӀин, хадуб? Бицеха, бице, нечечӀго бице. Бице, ГӀайшат, бице. Какил гӀуж щвей, как балеб бакӀ бацӀцӀад букӀин, гӀаврат бахчи, Къилбаялде? Къилбаялде росун как бай. РетӀелги? РетӀелги бацӀцӀадго букӀин. РетӀелги цоги щиб жоги? Как бадулеб бакӀги? РетӀелги бацӀцӀадго букӀин. Молодец. Гьанир щвемани чуруго ал кинаб жо лъалеб гьечӀо. Каки чуриялъул суннатал жал лъидалъа? Бице цо, ГӀайшат, бице, ГӀайшат. Яхъа цо, бице. ГӀундузда масхӀ гьабе, хадуб. Гъаза гьоркьобе жеги улаха щибаб лага лъаб-лъаб нуха чури, хадуб. Кванара рахъ квегӀалса цебе ккезабе, хадуб каки чурун лъагӀамари кӀул дугӀа кколеб суннат. Кколаха, тӀираби гьариха, цӀинуккун гъоркье тӀираби гьари, къилбаялде руссин. ХӀасил киналго гьаб лъикӀабщинаб жо, каки чурун ма гаргайчӀого вукӀин, киналго гьаб жо руха суннатал. Гьанже ГӀайшат гьерекъзиял. Гьанже дарсида рукӀарза рагӀун кӀуматила, тӀоцевеха Аллагьасда Жабраил малаик, тӀоцеве Аллагьас вижараб махалъха, дав Жабраил малаик вижараб махалъ, дасха Аллагьасда гьикъун буго, дидаса берцинаб жо бижарабищ дуцайилаха, дидаса берцинабха сифат бугеб жо. Аллагьас бижичӀилан абураб махалъха, гьабуравищила дова лъицанигилаха. Гьеб махалъ ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго, гьебилеб дуца 200 000 соналъ гьабураб гьеб гӀибадаталсаха нахъ заманиялъулха МухӀаммад аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, умматалъулха бараб кӀиго ракагӀат жани хирияб бугилан. Гьанже хӀисаб гьабеха, диналъул яцал, нилъеда гьев Жабраил малаикас 200 000 соналъ гьабулеб гӀибадат гьанкъу бихьулебищха нилъеда гьаб 25 как, гьаб фаризаябха камилго, мухӀканго базе бихьуларелъидал. Гьелъ Аллагьасдаса нечараб хӀал бугоха, кӀвараб хӀалалъа мухӀкан гьабизе къуват кьеги Аллагьас.